Nyob zoo txog rau peb ib tsoom ntseeg txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no kuv yuav coj peb los mus sib cog kawm txog ib lub ntsiab lus uas muaj npe hais tias, yog peb tus ncua tsis mus pe hawm Vajtswv no Vajtswv puas suav txim rau peb? Tau tsis ntev dhau los no muaj ib tug tib neeg tau hais rau kuv hais tias, kom kuv pab qhia seb yog hais tias peb lub neej txom nyem heev, es yog peb tsis mus khwv noj khwv haus ces peb yeej tu pluas nrho li lawm, es peb thiaj li mus ua liaj ua teb lossis mus khwv noj khwv haus lossis mus khwv nyiaj khwv kub lawm xwb. Es txawm yog hnub ntawd twb yog hnub pe hawm Vajtswv los peb thiaj li tsis khoom mus pe hawm Vajtswv li no, Vajtswv puas yuav zam txim rau peb thiab? Yog li ntawd cov kwv tij sawv daws, kuv ntseeg hais tias peb coob leej ntau tus cov uas tsis tuaj pe hawm Vajtswv, tej zaum peb yeej xav ib yam li tus kwv tij no hais thiab. Peb yeej xav hais tias Vajtswv yog tus muaj kev hlub, Vajtswv yog tus muaj kev zam txim, Vajtswv yeej paub hauv kuv lub neej hais tias kuv txom nyem, kuv tsis muaj noj tsis muaj haus. Vajtswv yeej paub hais tias kuv yog neeg pluag, mas kuv yuav tsum mus khwv, mas kev khwv li no twb yog khwv txhawm rau kom kuv lub neej muaj es Vajtswv thiaj tau ntsej muag xwb, mas Vajtswv yeej zam txim kawg, tsuas yog cov xib hwb txwj laug thiaj pheej nthe xwb os, Vajtswv yeej tsis xav li cas li. Ces qee tus cia li tsis mus pe hawm Vajtswv lossis mus pe hawm Vajtswv tsis cuag ncua, vim yog nws txoj kev xav mus li qhov kuv hais dhau los no xwb. Yog li ntawd hnub no kuv yuav coj peb los mus sib cog tshawb thiab kawm txog qhov no kom ntxaws ntxaws hais tias, yog hais tias peb lub neej txom nyem, es peb tsis mus khwv los peb yuav tsis tau noj tsis tau haus, es hnub pe hawm Vajtswv los peb thiaj li mus khwv noj khwv haus lawm no, Vajtswv puas yuav muaj kev hlub txaus uas zam txim tau rau peb thiab, lossis Vajtswv puas suav txim rau peb thiab? Ces peb sib cog los mus kawm txog lub ntsiab lus no. Ua ntej kuv xav kom peb cov ntseeg pom qhov tseeb no ces kuv xav coj peb los mus pom ob peb theem li no. Theem thib ib no mas kuv xav qhia rau peb sawv daws paub txog hais tias, tus uas ntseeg Vajtswv tiag tiag, ntseeg tawm plaws hauv nws lub siab tuaj lawm no mas, tus tib neeg no nws suav hais tias hnub pe hawm Vajtswv lossis yog hnub xya ntawd mas yog hnub dawb huv thiab tshwj xeeb tshaj li txhua hnub no na. Txhais tau tias ib vij lossis ib as thiv twg no ces nws muaj xya hnub. Ces hnub thib ib mus txog rau hnub thib rau ntawd no ces nws suav hais tias tsis tseem ceeb pes tsawg. Tiam sis hnub xya uas yog hnub pe hawm Vajtswv uas yog hnub vas thiv ntawd no ces nws suav hais tias hnub no yog ib hnub uas tshwj xeeb thiab dawb huv thiab yog hnub uas Vajtswv yuav foom koob hmoov rau nws lub neej ntag nyob rau hnub ntawd, mas nws zoo siab hlo mus pe hawm Vajtswv nyob rau hnub ntawd na. Es koj saib vaj ntxwv Daviv thiaj li hais zaj no nyob rau ntawm phau Ntawv Nkauj tshooj 84 nqe 10. Phau Ntawv Nkauj tshooj 84 nqe 10, vaj ntxwv Daviv hais li no hais tias, nyob ib hnub hauv tus Tswv lub tuam tsev zoo dua li nyob lwm qhov 1000 hnub, thiab zov tus Tswv lub taw rooj zoo dua li mus nyob rau hauv cov neeg siab phem tej tsev. Lub ntsiab lus nyob rau qhov no yog vaj ntxwv Daviv tab tom qhia rau peb sawv daws paub txog hais tias, ib hnub ntawm kev pe hawm Vajtswv tshwj xeeb tshaj li 1000 hnub uas nyob rau lwm qhov chaw, thiab tau zov tus Tswv lub taw rooj xwb mas tseem tshwj xeeb tshaj li yus mus nyob rau hauv cov neeg siab phem lawv tej tsev uas zoo zoo nkauj. Ces yeej yog li no tiag cov kwv tij, tus ntseeg uas tseeb tiag lawm, nws yeej ntsia txoj kev pe hawm Vajtswv muaj nqis heev, nws yeej suav tias hnub pe hawm Vajtswv yog ib hnub uas tseem ceeb thiab tshwj xeeb heev li, yog ib hnub uas Vajtswv yuav foom koob hmoov rau nws lub neej. Twb vim yog nws ua nws lub neej rau hnub es txom txom nyem li, mas hnub xya nws thiaj li mus thov Vajtswv kom Vajtswv foom koob hmoov rau nws, mas nws mam li los mus ua nws lub neej es nws lub neej thiaj li yuav tsis txom nyem lawm. Yog li ntawd tus ntseeg tiag mas nws xav hais tias, vim nws txom txom nyem nws thiaj li mus thov Vajtswv txo koob hmoov hnub xya, mas nws mam li los mus ua nws tej dej num, mas nws tej dej num thiaj li yuav tawg paj txi txiv vim Vajtswv tab tom foom koob hmoov rau nws. Vim hnub xya ntawd yog hnub uas nws mus txais koob hmoov. Qhov no yog tus ntseeg txoj kev xav thiab kev ntseeg xwb. Tiam sis cia peb mus saib hauv Vajtswv txoj lus seb Vajtswv txoj lus hais li cas. Nyob rau ntawm phau ntawv Khiav Dim tshooj 16 nqe 1 txog rau nqe 36, zaj no tau hais txog qhov Vajtswv tso noog ncuab thiab tso ib co mov poob saum ntuj los rau cov neeg Ixayees noj tom tiaj suab puam. Ib qho tshwj xeeb heev uas kuv xav muab los txhawb peb lub zog nyob rau hauv zaj no, yog nyob rau ntawm tshooj 16 nqe 23 txog rau nqe 24. Qhov no tau hais txog hais tias hnub ib mus txog rau hnub rau ntawd mas cov mov uas Vajtswv tso saum ntuj los rau cov Ixayees noj ntawd mas tsuas kav noj ib hnub ib hnub xwb. Yog leej twg lam khaws cia noj txhawm rau tag kis thiab, mas tag kis cov mov ntawd yuav lwj thiab ua kam tag. Tiam sis mas yog hnub rau no ces ho khaws tau npaj tseg rau tag kis. Ces txhais tau tias hnub rau no ces cov Ixias khaws npaj tseg rau hnub xya uas yog hnub pe hawm Vajtswv thiab. Ces hnub pe hawm Vajtswv ntawd ces tsis pub mus khaws lawm, ces thiaj yuav tsum khaws hnub rau kom npaj txaus noj ob hnub. Tiam sis yog tsis tau txog hnub pe hawm Vajtswv es koj lam khaws npaj rau tag kis, ces tag kis cov mov ntawd yeej lwj kam tag li. Tiam sis yog txog hnub pe hawm Vajtswv lawm koj mam li khaws npaj rau hnub uas pe hawm Vajtswv ntawd no ces cov mov ntawd yeej tsis ua kam hlo li. Tib co mov xwb, tiam sis nws sib txawv li no. Yog li ntawd ib qho thiab yog nyob rau ntawm tshooj 16 nqe 17 18. Qhov no tau hais meej txog qhov uas cov Ixias lawv mus khaws, mas ib leeg khaws tau ntau, ib leeg khaws tau tsawg, tiam sis thaum coj los mus luj no ces cas tus khaws tau ntau thiab tus uas khaws tau tsawg los yeej hnyav ib yam nkaus xwb, txhais tau tias yeej tau sib npaug zos xwb. Ob lub ntsiab lus nyob rau ntawm ob nqe Vaj Lug Kub uas kuv tau hais dhau los no qhia rau peb pom hais tias hnub uas pe hawm Vajtswv, hnub ntawd yog hnub uas Vajtswv foom koob hmoov rau peb. Txawm yog peb tsis khwv los hnub ntawd yeej tau noj. Ho yog peb ho ntseeg hais tias hnub ntawd Vajtswv tsis foom koob hmoov es peb ho mus khwv no los hnub ntawd yam uas peb khwv ntawd yuav lwj xwb. Twb vim yog li no peb muaj coob leej ntau tus uas hnub pe hawm Vajtswv los peb tseem mus khwv, peb khwv tag los khwv thiab. Niaj hnub tso kev pe hawm Vajtswv tseg los txog rau hnub no los peb lub neej yeej tseem zoo li qub xwb, yeej tsis ntxiv tsis nce li. Yog li ntawd nyob rau qhov no kuv xav hais rau peb cov ntseeg txhua tus hais tias yog peb twb tso kev pe hawm Vajtswv tseg es mus khwv npaum li no los lub neej twb tseem tsis muaj qees. Yog li no cia peb ho muab hloov es peb mus pe hawm Vajtswv ua ntej tso, peb mam li mus khwv noj khwv haus rau tom qab, seb Vajtswv yuav foom koob hmoov li cas rau peb lub neej. Peb lub neej thiaj li yuav vam meej thiab tawg paj txi txiv. Puas tau muaj ib tug tib neeg twg uas nws txom nyem vim yog nws pheej mus pe hawm Vajtswv? Ho puas tau muaj ib tug tib neeg twg thiab uas nws nplua nuj vim yog nws muaj lub sij hawm mus khwv es tsis mus pe hawm Vajtswv? Yeej tsis muaj li no ib zaug hlo li. Yog li ntawd, yog thaum uas peb mus pe hawm Vajtswv los peb lub neej yeej tsis pluag, ho peb mus khwv los peb lub neej yeej tsis muaj. Vim li cas peb thiaj li tsis xaiv qhov uas mus pe hawm Vajtswv kom peb ua tau lub neej haum Vajtswv dej siab es Vajtswv thiaj li yuav foom koob hmoov rau peb? Ib qho ntxiv no mas kuv xav coj peb los pom li no thiab hais tias hnub ntawd yog hnub uas Vajtswv teem los pe hawm Vajtswv lawm. Vajtswv yog tus tsim kom muaj hnub muaj hli muaj caij muaj nyoog. Yog li ntawd Vajtswv tsim rau hnub rau peb ua peb tes hauj lwm, tiam sis hnub xya Vajtswv hais tias yog Vajtswv hnub lawm. Es txhua txhua zaus peb ua dej num no ces peb yuav tsum ua rau hnub, tiam sis hnub xya peb yuav tsum muab ua Vajtswv hnub es mus pe hawm Vajtswv. Es peb yuav tsum suav xya hnub twg ces rau hnub yog peb, ib hnub yog Vajtswv. Peb yuav tsum ua li no mus tas li. Qhov no yog txoj cai thaum ub Vajtswv tsim tib neeg ntiaj teb los mus txog rau hnub no Vajtswv muab cob kom tib neeg yuav tsum ua li no. Yog li ntawd txhais tau hais tias yog rau hnub uas Vajtswv pub rau peb ntawd los peb yuav huv tib si, ho hnub xya uas yog Vajtswv hnub lawm los peb tseem txeeb los ua peb hnub tib si es peb muab mus ua peb tej dej num tib si thiab. Ces txhais tau hais tias qhov no peb xav yog Vajtswv. Vim li cas ho hais li ntawd? Rau qhov hnub xya ntawd yog hnub Vajtswv foom koob hmoov, yog hnub Vajtswv tswj, yog hnub Vajtswv kav. Yog li ntawd yog peb txeeb Vajtswv hnub xya ntawd los ua hauj lwm, ua peb hauj lwm lawm no ces txhais tau hais tias hnub ntawd los peb xav kom yog peb hnub thiab, peb xav tswj xav kav nyob rau hnub ntawd thiab, ces txhais tau hais tias peb xav yog Vajtswv. Yog li no cov ntseeg sawv daws, tsim nyog peb yuav tsum mloog Vajtswv lus, rau qhov Vajtswv yog tus tsim peb. Yog leej twg lees hais tias Vajtswv yog tus tsim nws, xav kom tus ntawd yuav tsum mloog Vajtswv lus. Rau hnub nws ua nws tej hauj lwm, tiam sis hnub xya yuav tsum pe hawm Vajtswv. Yog leej twg tsis lees hais tias Vajtswv ua tus tsim nws, es nws ho txeeb Vajtswv hnub los ua nws hnub tib si los, tom qab kev txiav txim tej no yeej muaj chaw txawb chaw rau rau tus tib neeg uas nws tsis hwm Vajtswv lawm. Ces twb vim yog li no kuv xav hais rau peb cov ntseeg sawv daws hais tias kev tu ncua tsis mus pe hawm Vajtswv yog ib qho tsis zoo rau tus ntseeg. Es cov ntseeg sawv daws, yog peb ntseeg Vajtswv tiag tiag, peb yuav tsum pe hawm Vajtswv. Ib qho ntawm sab nqaij tawv kuv xav hais rau peb Hmoob li no, tus tib neeg uas nws khwv rau hnub, hnub xya los nws khwv, rau hnub hnub xya los nws khwv, tus tib neeg no nws yuav mob laug. Qhov uas peb Hmoob pheej mob mob laug los vim yog peb khwv txeeb Vajtswv hnub tib si lawm ne. Vajtswv yeej tsim peb muaj lub dag lub zog los khwv rau rau hnub xwb, hnub xya yog hnub peb so kom peb lub cev los siav thiab kom peb muaj feem nrog Vajtswv sib raug zoo thiab. Tiam sis mas peb tseem txeeb hnub ntawd los tib si thiab ces ib hlis no peb txeeb Vajtswv plaub hnub lossis tsib hnub los lawm. Yog li ntawd peb tsis tau so ib hnub li, ces peb thiaj li mob laug, rau qhov peb ua tshaj li lub zog uas Vajtswv pub rau peb lawm. Vajtswv tsuas tsim kom peb muaj lub dag lub zog los ua hauj lwm puv rau hnub xwb. Yog li ntawd kev so hnub xya tseem ceeb rau ntawm Vajtswv thiab yus, thiab tseem ceeb rau peb lub cev thiab. Es thov caw peb cov ntseeg txhua tus peb yuav tsum so thiab pe hawm Vajtswv. Tom qab ntawd peb mam li mus khwv yeej tsis lig ib zaug li. Ib theem ntxiv kuv xav coj peb los pom li no thiab. Yog hnub uas pe hawm Vajtswv los koj tseem mus ua hauj lwm, ces qhov no kuj yog koj ntseeg hais tias Vajtswv tsis muaj peev xwm yuav pab tau kom koj lub neej muaj thiab kom koj lub neej vam meej. Vajtswv yeej ua tsis tau tej no, mas koj thiaj li tsis xav muab tso tseg nyob tsam koj lub neej yuav poob qab. Yog li ntawd koj sim xav seb yog thaum koj ntseeg hais tias Vajtswv tsis pab saib xyuas koj lub neej, tsis pab saib xyuas koj kev khwv noj khwv haus, tsis pab saib xyuas koj kev khwv nyiaj khwv txiaj, yog thaum koj ntseeg li no lawm Vajtswv yuav hais li cas? Vajtswv yeej yuav hais tias, kuv npaj hais tias yuav pab nws, tiam sis mas nws tsis ntseeg hais tias kuv yuav pab. Ces Vajtswv yuav tso tseg tsis saib xyuas peb lub neej, tsis foom koob hmoov rau peb tej hauj lwm uas peb ua nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Ces peb txawm mus khwv npaum li cas los peb lub neej thiaj li tsis muaj kiag li. Khwv tau ntau los muaj chaw siv ntau, khwv tau tsawg los tsis txaus siv. Vim yog peb tsis kam tso rau Vajtswv ua tus pab peb, tiam sis peb xav hais tias Vajtswv pab tsis tau, ces Vajtswv thiaj li tsis pab peb ua, ces peb ua los thiaj li tsis vam meej. Tiam sis tseeb tiag Vajtswv txoj lus hais nyob rau ntawm phau ntawv Yelemis tshooj 29 nqe 11 hais tias, Vajtswv tib leeg xwb thiaj paub tej uas Vajtswv npaj yuav ua rau peb. Vajtswv yuav ua kom peb lub neej vam meej, tsis yog yuav ua kom peb puas tsuaj, kom peb lub neej thiaj li muaj chaw vam rau yav tom ntej. Yog li no, Vajtswv txoj lus qhov no hais meej hais tias Vajtswv yog tus paub peb lub neej, thiab Vajtswv yog tus npaj rau peb lub neej. Tiam sis ua ntej no no ces peb yuav tsum mloog Vajtswv lus tso, mas Vajtswv thiaj coj peb lub neej mus rau qhov vam meej. Yog peb muaj Vajtswv txoj lus peb saib nyob rau phau ntawv Levis Kev cai tshooj 26, Vajtswv txoj lus yuav hais nyob rau qhov no hais tias yog peb mloog Vajtswv lus thiab ua raws li Vajtswv txoj kev cai, ces Vajtswv yuav coj peb lub neej mus rau qhov vam meej xwb, tsis hais tej qoob tej loo los xij peem. Thaum cov tshiab los txog lawm mas cov qub uas nyob hauv txhab yuav tsum tau muab daus pov tseg, mas thiaj li muaj chaw ntim cov tshiab. Thiab tseem hais ntau yam ntau tsav txog qhov Vajtswv yuav foom koob hmoov rau tus tib neeg uas mloog Vajtswv lus nyob rau ntawm phau ntawv Levis Kev cai tshooj 26. Tiam sis hais txuas ntxiv hais tias yog leej twg tsis mloog Vajtswv lus mas tus no lub neej yuav tsis vam meej, nws yuav tsis muaj feem tau Vajtswv txoj koob hmoov ib zaug li. Nws yuav khwv ntau tiam sis nws yuav tau tsawg. Yog li ntawd cov ntseeg txhua tus, tseeb tiag Vajtswv yeej pab tau kom peb lub neej yuav vam meej lossis yuav txom nyem, tiam sis ua ntej tshaj plaws ntawd yuav tsum yog peb mloog nws lus thiab peb ntseeg nws tiag tiag tso. Yog li ntawd xav kom peb cov ntseeg sawv daws peb tso peb lub neej rau Vajtswv muaj feem thiab, es Vajtswv thiaj foom koob hmoov rau peb lub neej es peb lub neej thiaj li yuav vam meej thiab. Ho yog peb tsis kam tso peb lub neej rau Vajtswv ces peb pheej peem tas zog xwb, ces yog thaum zoo no ces Vajtswv yuav tso plhuav tes rau peb, rau qhov Vajtswv hais tias peb tsis ntseeg hais tias Vajtswv yuav pab tau no ces Vajtswv yuav tsis pab. Ces thaum no peb khwv npaum cas los peb lub neej pheej poob qab ne cov kwv tij ntseeg. Es kuv xav hais rau peb sawv daws tias tso peb lub neej rau Vajtswv ua tus kav. Ib theem ntxiv thiab, yog hais tias hnub so hnub pe hawm Vajtswv, es koj cia li mus tab meeg ntawm Vajtswv mus ua liaj ua teb mus ua dhau zog lawm ces txhais tau hais tias koj tsis ntseeg hais tias muaj Vajtswv. Ces kuv nug koj li no, yog Vajtswv yog ib tug uas zoo li peb tib neeg, nws muaj hwj chim ci ntsa iab, nws ua tau txhua yam, nws nyob rau hauv ib lub tshawj lossis nyob rau hauv ib lub tuam tsev pe hawm, leej twg muaj mob mus los nws yeej kho tau mob, leej twg coj cov tuag mus los nws yeej tsa tau cov tuag sawv, leej twg lub neej txom nyem mus nws foom koob hmoov los muaj, leej twg dig muag mus los nws yeej kho kom rov pom kev tib si. Es yog Vajtswv zoo li ib tug tib neeg uas muaj hwj chim loj kawg nkaus niaj hnub nyob rau hauv ib lub tuam tsev li ntawd rau koj lub qhov muag pom ntsoov no, yog Vajtswv zoo li no no, hnub so uas pe hawm Vajtswv ntawd, koj puas kam mus hais rau Vajtswv hais tias Vajtswv, hnub no kuv mus ua teb lawm koj zam txim rau kuv na? Koj puas muaj peev xwm hais li no rau Vajtswv? Kuv ntseeg hais tias yog Vajtswv los nyob rau hauv lub tuam tsev uas tib neeg txhais tes puab tiag tiag, ces peb yeej tsis muaj ib tug yuav qhaj tshawj, yeej tsis muaj ib tug yuav tu ncua kev pe hawm Vajtswv hlo li. Yog li ntawd peb cov ntseeg, txawm yog Vajtswv yuav nyob hauv lub tuam tsev thiab tsis nyob hauv los peb yuav tsum ntseeg li uas Vajtswv yeej nyob rau hauv ntag. Tus ntseeg tiag tiag lawm mas nws ntseeg li no. Yog li ntawd ib qho nyob rau ntawm no ua rau peb pom hais tias yog li no mas tus neeg uas nws tsis kam mus pe hawm Vajtswv, es nws tseem mus ua liaj ua teb nyob rau hnub kev pe hawm ntawd mas txhais tau hais tias nws tsis ntseeg hais tias xyov puas muaj Vajtswv. Es nws mus pe hawm nyob tsam nkim zog, nws mus pe hawm los xyov puas muaj ib tug Vajtswv uas yuav foom koob hmoov pab rau nws tej liaj tej teb. Nws mus pe hawm Vajtswv lawm ntshe yuav tsis muaj tus pab nws ua dej num ces nplej yuav lov thiab teb yuav fab, nws tsis ntseeg qhov no. Yog li ntawd yog tias koj pom Vajtswv nyob rau hauv lub tuam tsev es koj mam li pe hawm Vajtswv tsis mus ua liaj tsis mus ua teb, ho yog Vajtswv tsis nyob hauv es koj ho mus ua liaj ua teb tsis ntshai Vajtswv tu siab li ko, ces kuj txhais tau hais tias koj tsis ntseeg hais tias muaj Vajtswv. Ces tej hais dhau los no yog ib qho ua rau peb tsis tau koob hmoov thiab ua rau peb ntseeg Vajtswv ntev ntev lawm los peb pheej tsis paub Vajtswv, ua rau peb ntseeg Vajtswv ntev ntev lawm los peb pheej tsis pom Vajtswv, peb tsis hnov xyov Vajtswv zoo li cas, peb tsis paub xyov Vajtswv zoo li cas. Lam los ntseeg tau ntev ntev xyoo los twb tsis paub thov Vajtswv. Muaj mob muaj nkeeg ces niaj hnub mus hais rau cov xib hwb txwj laug kom lawv thov xwb. Thaum lawv thov zoo los yus twb tsis ntseeg tias xyov puas yog Vajtswv pab zoo thiab. Yog li ntawd, tej kev uas ua rau peb mus tsis txog Vajtswv, ua rau peb tsis paub Vajtswv meej, tej no twb yog vim peb tu ncua kev pe hawm Vajtswv, tu ncua kev nrog Vajtswv sib raug zoo, tu ncua kev kawm Vajtswv txoj lus, tu ncua kev thov Vajtswv, es peb thiaj li tsis pom Vajtswv txoj kev hlub. Yog li ntawd cov ntseeg txhua tus, lub sij hawm no kuv thov xaus rau ib nqe Vaj Lug Kub nyob rau ntawm phau ntawv Mathais tshooj 6 nqe 33. Mathais tshooj 6 nqe 33 hais tias, Vajtswv yeej paub hais tias peb yuav tsum muaj txhua yam no peb thiaj li nyob tau, tiam sis ua ntej no no ces peb yuav tsum nrhiav kom tau Vajtswv thiab nrhiav Vajtswv txoj kev ncaj ncees ua ntej tso. Es thaum peb nrhiav tau Vajtswv thiab Vajtswv txoj kev ncaj ncees lawm ces txhua txhua yam uas peb ntshaw ntawd Vajtswv mam li muab ntxiv rau peb. Lub ntsiab lus nyob rau qhov no mas Vajtswv tus dej siab yog xav kom peb yuav tsum muaj Vajtswv ua ntej tso, mas Vajtswv mam li foom koob hmoov rau peb lub neej. Rau qhov hais tias yog peb tsis tau muaj Vajtswv es Vajtswv cia li foom koob hmoov rau peb lub neej lawm no ces peb yuav saib qhov koob hmoov ntawd yog qhov muaj nqis tshaj plaws nyob rau peb lub neej lawm no. Ces ua ces qhov koob hmoov ntawd cia li yuav los txeeb Vajtswv qhov chaw no los mas. Ces twb vim yog li no Vajtswv thiaj tias yuav tsum xub muaj kuv tso es kuv mam li muab koob hmoov rau nej, mas nej thiaj li tsis qaug rau txoj koob hmoov ntawd. Ho yog nej tsis tau muaj kuv, nej tsis tau nrhiav ntsib kuv es kuv cia li foom koob hmoov rau nej lawm ces nej yuav suav tias qhov nej los ntseeg Vajtswv ntawd ces qhov zoo tshaj plaws yog qhov uas nej tau koob hmoov xwb. Ces twb vim yog li no Vajtswv thiaj li hais tias txawm yog peb txom nyem npaum cas los xij peem, tiam sis ua ntej uas peb yuav mus nrhiav yam ntawd mas yuav tsum yog peb nrhiav kom tau Vajtswv ua ntej tso ces yam ntawd Vajtswv yeej yuav muab pub rau peb. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws, cov ntseeg yuav tsum xub nrhiav kom tau Vajtswv tso, txhua yam peb ntshaw Vajtswv mam li muab pub rau peb tom qab. Yog li ntawd lo lus teb ntawm lo lus uas nej nug hais tias yog peb tsis mus khwv noj khwv haus hnub uas pe hawm Vajtswv ntawd ces peb lub neej yeej tu pluas nrho li lawm, es peb thiaj li mus khwv noj khwv haus xwb no Vajtswv puas zam txim? Lo lus teb ces yog li no, yog hais tias hnub uas pe hawm Vajtswv ntawd koj mus ua liaj ua teb lossis mus khwv noj khwv haus vim yog koj lub neej tu pluas nrho lawm es koj thiaj li mus khwv noj khwv haus, ces kuv qhia rau koj paub hais tias txhua txhua hnub uas pe hawm Vajtswv koj lub neej yeej yuav tu pluas li ntawd mus tas li. Rau qhov dab Ntxwg Nyoog pom hais tias txoj ncauj ke no yog txoj ncauj ke uas yuav tav tau koj tsis pub koj mus pe hawm Vajtswv. Yog li ntawd hnub uas mus pe hawm Vajtswv yog koj hais tias koj tsis muaj noj tsis muaj haus koj thiaj tsis mus, ces txhua txhua zaus uas yuav mus pe hawm Vajtswv, dab Ntxwg Nyoog yeej yuav ua kom koj tsis muaj noj tsis muaj haus koj thiaj li tsis tau mus pe hawm Vajtswv. Yog hais tias txog hnub uas pe hawm Vajtswv koj muaj mob koj thiaj li tsis mus pe hawm Vajtswv, ces txhua txhua hnub uas yuav mus pe hawm Vajtswv koj yeej muaj mob tas li. Thaum txog hnub uas pe hawm Vajtswv yog koj hais tias koj daim teb fab fab koj thiaj li tsis mus pe hawm Vajtswv, ces txhua txhua zaus uas pe hawm Vajtswv koj daim teb yeej fab tas li. Tiam sis mas yog koj hais tias hnub mus pe hawm Vajtswv txawm teb fab los muab tso tseg, ces koj teb tsuas fab zaum ntawd lawm xwb, lwm zaus yuav tsis fab lawm. Ntseeg hais tias cov lus no yuav ua rau peb nkag siab lawm, thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws.